Dwi wedi mentroi'r ardd unwaith eto. Mae'r haul yn gwenu, mae'r adar yn canu, ac bod yr awyr yn gallu bod chydig bach yn fain, mae'n braf. Gobeithio'ch bod chi sen mwynhau tywydd braf yma. Fydd pobl yn cael trafferth efo'ch enw chi o gwbl. Rhaid mi gyfaddau bod cael enw fel fe ni yn golygu fod rhaid mi roi fyny efo digon dros y blynyddoedd. Mi oedd yna o'n i ar bwyllgor efo fo'n Lloegr am dros 10 mlynedd, a mi oedd o'n ddyn galluog iawn, ond oedd yn mynd rhoi 2 F ac 1 D yn yn enw i trwy'r amser, ac oedd o'n mynd alwyn Dafydd fel cymaint ar draws y ffin. Wedyn, wrth gwrs, mae autocorrect ar y ffôn eisiau newid fy enw i o Dafydd i Dafft, diffyrwch mawr i'n heulu fy hunan. A wedyn, wrth gwrs, Job. Wel, oedd gas gyda i pan o'n i'n fach, ac oedd y sgwtiad yn cael ei Bob and Job Week. Mae hyd yn oed rhywun fel y Comisiwn Elusennau, chi'n gweld o, nid i anfon ffurflen draw, efo fy enw i ar y ffurflen, ac oedd yn amlwg oedd nhw wedi dod a defnyddio Google Translate, a ddoth fy enw i'n ôl fel Mr Swydd. Ac yna ar ben y cwbl, dyma chi rywun o ryw call centre yn ryw wlad dramor yn galw ac yn deud, "Hello, is that Mr Job?" Rwan, beth bynnag am yr enw, mae'n hawdd iawn gwybod o ble mae'r enw wedi dod. Cymeriad hwn yn y Beibl, ddaru ddioddef colli i gyfoeth i blant a'i iechyd. Os allwch chi ffeindio llyfr y Salmau yn y Beibl, mae llyfr Job syth o'i flaen o. Os bu unrhyw un yn dioddef pla erioed, wel Job oedd hwnnw. Mi gollodd o i gyfoeth, i blant a'i iechyd, cyn iddo fo erbyn diwedd yr hanes gael dod nôl trwodd i fendith. A mae yna eiriau'n agos at ddiwedd y llyfr sydd yn arwydd o cael mi gredau. Mae Job yn dweud, trwy glywed yn unig y gwyddwn amdanat, oedd yn awr rwyf wedi dyweld am llygaid fy hun. Mi oedd yn cyfaddau ar un adeg, mae gwybodaeth ail law am ddiw oedd ganddo fo. Trwy glywed yn unig y gwyddwn amdanat. Rwan mae gwybodaeth am ddiw yn beth da ac yn gallu helpu ni lawer. Roedd Job yn ddyn arbennig iawn pan da ni'n dechrau hanes, o mae'n amlwg bod o'n byw bywyd moesol arbennig o dda, bywyd cywir mewn llawer ffordd. Oedd o'n gweddio dros i blant a chyflwyno aberth i Dduw drostyn nhw. Oedd o'n ofni falle bydden nhw wedi troi'n erbyn Dduw, felly codau'n fore i offrymu poeth o ffrymau, un dros bob un ohonynt, oherwydd meddyliau efallai fod fy meibion wedi pechu a melltithio Dduw neu calonau. Wel, hyn y gwnaed Job yn gyson. Mi oedd o'n ddyn da mewn cymaint o ffyrdd. Sôn ni fawr nad oes yna lawer yng Nghymru sy'n byw yn foesol ac yn gallu dweud llawer am Dduw. A mi ydyn nhw gael clywed amdano fo yn yr ysgol Sul neu gan ei rhieni. Mae gwybod am Dduw yn beth gwerthfawr iawn. Ond ydy o'n ddigon? Erbyn diwedd yr hanes, mae gan Job rhywbeth mwy i ddweud. Trwy glywed yn unig y gwyddwn amdanat, ond yn awr rwyf wedi dyweld am llygaid fy hun. Dwi ddim yn meddwl mae sôn am weld llythrenol oedd hwn fel y gyda dwi'n gallu gweld yr adar wrth y bwrdd adar drofannau. Ond mi oedd o'n brofiad real o gael Duw yn siarad efo fo. Duw yn dangos iddo fo rhywfaint o'i ogoniant a'i fawredd. A dyna rhywbeth mae'r Beibl yn dweud y gallwn ni gyd i brofi. Dro ar ôl tro, da ni'n clywed gwahoddiad yn y Beibl. Yn y Salmau, mae'r arglwydd yn agos at bawb sy'n galw arno, mewn gwirionedd. Neu mae'r proffwyd Eseia yn dweud, ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael, galwch arno tra bydd yn agos. Ac wrth gwrs, roedd Iesu'n gyson yn gwahodd. Dewch ata fi bawb sy'n blinderog ac yn llwythog, a mi esmwythaf arnoch. Roedd o yn gyson yn gwahodd rhai i ddod ato fo, i gael profiad byw real ohono. A mae modd cael profiad byw a real o Dduw, nid profiad ail law.
am ei fod yn agosach atom nag y gallwn ni ddychmygu. Ond i fynd nôl at Job am funud. Yn ei ddioddefaint y daeth hwnnw wyneb yn wyneb â Duw. Mae'n wir fod ei ddioddefaint yn fawr a'r tywyllwch yn ymddangos yn ddwys iawn ar adegau. Ond yn y tywyllwch hwnnw, fe afeilodd yn yr hyn roedd o wedi glywed am Dduw. Fod Duw yn dda, fod Duw yn gyfion, fod Duw yn un y gallai fo bwyso arno fo. Y Gair am heion, rhoddodd i obaith yn y Duw hwnnw. Mae eiriau enwog, myfia fod fy mrhynwr yn fyw, yn dangos fel na allai feddwl am le arall i droi am obaith o ganol i ofid. Gefalle, i ganol yn gofid ni, mae Duw'n yn gwahodd ni yr un fath. I ganol i boen a'i ddryswch, daeth y Duw byw i siarad â Job, a'i waredu o'i holl o fudiau. Nid gwybod am, ond adnabod. Nid clywed amdano, ond clywed Duw ei hun. Welwch chi, mae gwahaniaeth rhwng clywed am lew yn hyd yn oed gweld llun o lew, a dod wyneb yn wyneb â llew yng nghanol y goedwig. Dwi wedi bod yn sôn y dyddiau diwethaf am glywed llais Duw. Efallai yng nghanol y Covid-19, bod rhai yn mynd i ddarganfod fod Aslan yn fyw. Gadwch chi ni weddio. Arglwydd, da ni mor ddiolchgar am gael clywed amdana ti. Yn ddiolchgar am yr holl storis da ni wedi ddarllen a clywed amdanyn nhw yn yr ysgol Sul ac mewn gwahanol lefydd. A da ni'n diolch o Dduw, dy fod ti wedi dangos dy hun i lyweroedd dros y blynyddoedd. Da ni eisiau mwy na jyst gwybod amdana ti. Fe ddydodd Iesu, hyn yw'r bywyd tragwyddol, dadnabod di. Dadnabod di, yr unig wir Dduw. Ar hwnna'n bones di dy fab Iesu Grist. Da ni o Dduw'n tad yn dymuno bod ni hefyd yn cael profiad byw a real ohono ti. Oherwydd y llew o lwyth Jiwda ydy hefyd o ein Duw, yr hwn sydd yn dwyn ymaith bechodau'r byd. Ty'r datom mwyn Iesu Grist. Amen. Mae'r awyren yn hedfan uwch ben unwaith eto. Gobeithio bod y sôn ddim yn styrbio gormod. Wel, tan y bore, dan eich bendith.